Jæja, Jakob Þór, takk fyrir að fá okkur í heimsókn. Hérna eruð þið með aðstöðu og búin að vera hérna hvað lengi? Síðan 2016. Þú varst fyrir vestan á honum komst hingað, ekki? Jú. Og veitir hvað hét aftur sá staður? Sá Berti Steinsholt. Er þetta höfðingi sögur? Þetta er að skýr. Já. Þetta er nú svolítið kóngurinn í hesthúsinu, sko. Það ekki. Búin að vera hérna, búin að vera hjá mér alla tíð. Næsta veitir hún með eitthvað nýja hrossum, meina Hálmóni er Já, hann var nú eiginlega aðal hesturinn hjá mér í fyrra. Maður fótt að velta fyrir sig hvernig sambandið er og hvernig þetta virkar. Við erum búin að þekkjast núna svolítið tíma í þessu og ekkert neitt skuggi á því. Nei.